Hello, baby. Ganano magtok-tok na, baby na. Nga gadupa man dyan na papa, o gadupa man dyan na papa. Ready to sleep naman unta minya. Ganahan man makikchika ng palangga. Then, what will we do? Di magchika na. Oo, magchika na then sleeping dayo na. Si mama magtok, then katulgan na sa malditi. Katulgan na si mama ng maldita na. Ay, na-sleep na mi papa. Na-sleep na mi. Na-sleep naman ang baby na mo. Ayaw sa mo katigong-gim. Kaya may sleep na ng langga-langga na. Makikchika-chika na ni papa. Ani mama dahil katulgan ra. Dili ra ka masaba. Yora saba ha. Aturata nga si bibi ko retrat ha. Okay. Sleep na mi papa. Look how good girl your little Louis is. See? Oh, very good kaayo. Nagtok-tok ko dire, gikatulgad ako. Murag si papa na mo, makikchika sa. Dahil nihagok ra di ay. Kaluoy. Luoy na baby na kalablab na kaayo. Sleep na mi papa. Love you.